Saluton al ĉiuj. Jen Evildea, video kaj hodiaŭ estas tre bela tago. Mi tre ŝatas ĝin. Fakte, nun estas dimanĉo kaj mi iras al la Esperanto-domo ĉar estos oficiala kunveno tie. Mi filmos tion kaj post tio mi devas iri hejmen ĉar mi devas instrui la anglan al infano kaj post tio mi intencas simple studi pli la gramatiko de Esperanto kaj ankaŭ studi la ĉinan ĉar mi lastatempe tre vigle komencis studi la ĉinan ĉar mi volas regi tiun lingvon. Mi devas regi ĝin. Do mi estas ĉe la Esperanto-domo kaj estas ĉi tie. Pri kio vi diras? Nenio, bone. Kaj venis al la kunveno hodiaŭ la kutimaj esperantistoj ĉi tie, sed ankaŭ venis tri novulojn entute. Unu tute ne antaŭe studis Esperanton, li simple eniris kaj volas esplori la lingvon iomete. La alian estas la ĉina esperantisto kiun vi jam vidis en la antaŭa filmeto. Kaj la alia estas esperantisto kiu ŝajnas parolos jam dum 6 monatoj kaj parolos sufiĉe bone laŭ mi. Kaj ankaŭ ĉi tiu aĉulo kiu nun fumas estas ĉi tie. Sal! Sal! Do kiu estas via nomo? Kiu? Mi nomiĝas Alan. Alan, kaj... Adam. Ah, kaj kiam vi unue lernis Esperanton? 6 monatojn. Kaj kiel vi studas ĝin? En la retejo kaj librojn. Bone, bone. Kaj kion vi pensas pri ĉi tiu kunveno? Mi tre amas ĝin kaj mi volas veni monate. Ah, bone, bone. Kaj kion vi pensas pri Kaja? Mi ne scias lin. Li estas strangulo kiu nur venas por la manĝaĵo. Kion vi pensas pri tio? Pri la manĝaĵo? Yeah. Jes, sufiĉe bone. Sufiĉe bone? Ŝajnas ke vi manĝis multe. Ne, mi ne manĝis. Nu, fakte, jes. Do, kiom da manĝaĵo estis tie antaŭe? Antaŭe simple estas frukto kaj pli da frukto. Ne estas ĉokolado, fakte ni devas aĉeti Tim Tams por la veronta kunveno. Mi nur venas por la Tim Tams, kaj se ili ne estas ĉi tie, mi ne venos. Ĉu oni vendas pri mia manĝo? Do mi ne faros. Krom tio, mi aĉetis la manĝon kaj mi aĉetis de Office Works. Kaj ili devas porti ĝin al la domo, ili ne povas lasi ĉi tie, ĉar nenio estas ĉi tie. Kaj mi devas veturigi la aŭton por veni. Kaj nun mi estas en Ĉinio, mi ne veturigis la aŭton ĉi tie. Do mi ne povas porti. Ja, bone. Do nun fakte mi volas iri supren al la biblioteko, ĉar mi volas montri revuon. Yes, danku lin. Vi estas tiom aĉulo. Kaj nun mi volas montri al vi ĉi tiun gigantan libron. Mi forgesis montri ĝin, ĉar antaŭe mi ne havas la tempon. Do nun mi montras. Oh, yes. Mi devas inversigi ĝin. Do jen, mi tre ŝatas ĝin. Rekomendindaj libroj okaze de la librotago. Kaj estas kvazaŭ grandega gazeto, kroniko, Liverpool, la kvaronjara konferenco de Manchester kaj Chelsea okazis lastan sabaton. Do estas tre bone. Vi verŝajne povas legi la tutan historion de la Heroldo en ĉi tiu giganta libro. Do antaŭ la dua literatura tago. La 4 de aprilo ĉiu samideano memoru sian moralan devon aĉeti almenaŭ unu verkon de originala Esperanto-literaturo. De kiam ĝi venis? De tie. De la 13 de aprilo 1912. Fek. Tre mojosa. Do, kiun libron li volas? Tiun filman libron... La kundularo del ringo. Kie estas loko?
do ni nun diskutas la diferencojn inter la diversaj signolingvoj kaj la novulo petis kio estas la diferenco, kiuj estas la diferencoj inter la angla de Britio, Aŭstralio kaj Usono kaj laŭ Kaja kaj lia suda amiko la angla en la angla signolingvo en Aŭstralio, Britio kaj Novzelando estas sufiĉe simila, ili povas kompreni unu la alian, sed la signolingvo en Usono pli similas al la signolingvo en Francio. Do estas granda diferenco inter niaj du signolingvoj. Eble vi volas forigi tion. Ĝi aspektas kiel longa kaco. Devas forigi ĝin. Bone. Rakontos la rusa signa parolanto, li ne komprenos. Nu li komunikus per gestoj kaj korpolingvaĵo kaj ili iom post iom. Ĉu ili ne uzos la internacian signolingvon? Ĝis amiko. Ĝis. Ĝis la vido. Ĝis. Yes, you be send us min don our teal film out, go and meet us in the Novaj letter. Yeah, mi povas. Mi povas send you. Yes, mi povas. Mi faros. Mi faros. Okay, done. Yes. And Australia, si no, prepare us the Novaj letter, mi finas, mi credit, my team. Jis! Jis! Jis las. Jis! Do nun mi kaj Kaja kaj lia amikaĉo eliras, ĉar ni volas trovi manĝaĵon, sed fakte mi proponis al lia amiko ke ni povas unu manĝi, du feki, sed li volas fari la duan. Oh, estas eto problemo, estas ŝtuparo ĉi tie. Vi ne povas eliri. Pardonu min. Ĝis. Ĝis. Do ni decidis, ke ni nun iras al urbocentro por manĝi. Kaj tio signifas, ke vi devas drinki, ĉar mi ĵus diris urbocentron. Urbocentro, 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 urbocentro. Do kaj ĵus havis strangan penson. Mi pensas, ke estus amuze, se vi estus fikanta iun. Vian amaton. Kaj vi volas longigi la sperton. Vi simple devas bildigi en via menso la vizaĝon de Zamenhof. Kaj tiam, en la mezo de la fikado, vi devas diri al via amato: "Oh, Zamenhof!" Kaj tiam estos feka. Mi ne scias kion diri. Mi ĵus ruinigis la tutan historion de Zamenhof. Liajn ideojn, liajn kredojn, ĉio por la estonteco. Kaj verŝajne nun iu kreos memeojn de tio. De pornografio kun la vizaĝo de Zamenhof. Kacer, iu kacer. Ĝis! Do, mi nun devas diri ĝis. Iru kacen. Ja, iru kacen. Bone, jen la nova maniero por diri ĝis en Esperantujo. Iru kacen. Iru kacen. Kaj, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdu, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpak, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.